Ine ndine Federick Malata, mmodzi mwa anthu amene ndimayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Ndinakhala chete kufuna kuona kaye kuti kodi situation zikhala bwanji, kodi zinthu zikuyenda bwanji, kodi ma comment anthu akhala otani. Koma chimene ndachita observe ndaona kuti ifeyo Amalawi pena timakhala anthu ovuta kwambiri kuti uwamvetsetse kuti kwenikweni chimene timafuna ndi chani. Sitili potentha, sitili pozizira, sitili pongofuntha, koma tili malo osadziwika. Bible limanena kuti pochuluka mawu zoyipaso zimachuluka. Konseni yanga yoyamba ipita kwa anzathu kuma activist amene timatsegula pakamwa nthawi ndi nthawi kufuna kukonza anthu akuboma, kufuna kukonza anthu aku opposition, kufuna kukonza wina ndi nzake kuti Malawi akhale okomera tonse. Koma kwambiri timathamanga kunena kuti ife anthu omenyera ufulu. Koma mwina chimene timayiwala ndichonena kuti ufulu opanda udindo uli chabe. Ufulu opanda udindo uli chabe. Mmene ndimayankhulira ine, mmene amayankhulira anzathu ma activist, timakhala tikumatchulana mayina, timakhala tikumapatsana mafiga, uyu wadya ndalama mwakuti, uyu walandira ndalama kwa wakuti. Zonse zimene zimayankhulidwa zija ku State House kwachitika zakuti, amene apanga ndi akuti, aya anthu angomenyana, anthu angopatsana mimba ku State House. Koma titati tione kuti anthu akamakhala kuti amadanafe kukhosi nkumatitengera nkhani zathu zimene timayankhula ma audio mwathu, kumatitengera kuma court for defamation. Kodi kufikira lero ku court tikanakhala tili ndi nkhani zingati? Ku court tikanakhala kuti talipira anthu angati? Kapena kumangidwa tikanakhala kuti tamangidwa kangati? Tikaona kuti anthu amatichitira chifundo, samalimbana nafe, amangotisiya, kusonyeza kuti ndi anthu amene amadziwa kuti pochuluka mawu zoyipaso zimachuluka. Koma ife lero kunenedwa chimodzi chokha ndi kumakapezeka kumapita kuma court, kumapita kuma lawyers, kumachita demand for compensation, kumachita demand for apology. Tikuchita set trend yanji, tufuna tinene kuti chani? Tiziwetu kunena kuti daily timakhala tili pa social media, timakhala tikuyankhula, limene limatiyankhulisali ndi lilaka kapena kuti lilime o kuti tongue. Tongue yomweyi imamanga, tongue yomweyi imamasula, tongue yomweyi imalakwira munthu, tongue yomweyi imapepesa munthu. Kuthamangira kuma court, kuthamangira kuma lawyers, kumanena kuti ayi ndichiteni compensate ndi 50 million. Ngati simutero ndikutengerani ku court, or you should apologize to me. Tikaona kuti ndi anthu angati amene atichita ifeyo, atawachita ifeyo inda, kapena tawa ponda pazi, osafuna kuti atitengere ifeyo kuma court. Tikamayambisa zinthu tizidziwa kuti there is tomorrow. Pochuluka mawu zoyipaso zimachuluka. Amalawi anzanga, kumbuyo konseku kudayamba nkhani zokhuzana ndi kuthamangitsa ma refugees amene akupezeka m'makuka,
ndipo nkhani imeneyi idayamba ndi aminister amene analipo asanabwere amene alipowa. Kunayankhulidwa zambiri, give them time, apaseni nthawi. Nkhani zija zidaoneka kuti zazizira. Tinene kuti poyambirira kunali kuja kuti anthu anapita ku court kumene kunakatengedwa court injunction, ndipo court injunction imene ija itachotsedwa kunaoneka kuti ma refugees aluza, ndipo a minister ndi omasuka kuchita act. Now a minister ena abwera analengeza kuti anthu akuyenera kuchoka. Kunabwera anthu kudandaula, ayi musawachotse, ayi musawachotse, kenako zinazizira. Kwabwera a minister amene alipowa pano anena kuti nkhani ikuyenera kuti ichitike, afune asafune ikuyenera kuti achoke ndithu. Ndipo kunali kudikirira kupasidwa mpata wonena kuti anthu aja azikonzekeretse popasidwa deadline. Palibe ma activist amene anabwera ndi kumakanena kunena kuti ma refugees pamene mwapasidwa nthawi onetsetsani kuti mupange monga boma lanenera, pitani kupempha kapena kandi UN kapena ndi UNHCR kuti akakonze ku kampu ya kuzaleka. Palibe amene anabwera kumanena zimenezo. Anthu omwewo akupezeka akupanga ma business akuluakulu, sanakhale pansi ndi kufuna kuzikonzekeretsa kuti okay ife akutiuza kuti tizikakhala ku kampu, ndi kumene tingapiteko tikuyenera kuti tikazikonzekeretse kandi kumanga manyumba tizikamanga kumeneko, chifukwa ngati ali ndi ndalama kukhala ndi makapito ndi kumapanga ma business mmakukamu, ndi kuti akanatha kumazikonzekeretsa kukakuza mudzi wa Dzaleka ndi kumakamanga manyumba oti iwowo akafikirepo. Ngati kandi UNHCR kandi ndani sakupanga zimenezo, ndi kuti anafunika kuti akapange zimenezo kuti akafikirepo, koma sizidachitike. Poganizira kuti tikhala ndi ndalama zimene tikhoza kungotenga ndi kuwapasa a minister ndi kuti atisiya, kodi tikhalire mtima wa corruption kufikira liti? Ine ndikukhulupirira kuti Malawi timayenera kuti pamene pafikira zinthupa tikhale powayamikiranso pano a minister kuti zimene anayankhula zikutheka, ndipo kukayikira kumene anthu tidali nako konena kuti alandira kena kake, ndi kuti ndi chisimikizo tsopano chonena kuti a minister sanalandire kena kake, ndipo action iyo ikuchitika. Tsopano chinafunikira kuti ifeyo kaya ngati ma activist kaya anthu azipembezo kaya anthu achani, tinafunikira kuti tilimbikitsane kwa ifeyo enu ake a Malawi. Tinafunika kuphunzira kanthu pa zimene anzathu ama business amene amapanga, ifeyo tinafunika kuti tiwatenge. Kuwatenga ndi kukhala anthu olimbika, kukhala anthu omakhala mu mashopumo, kukhala anthu odziwa kuti pa family yathu tikhoza kukhala anthu awiri, wamkazi wamamuna kaya mwana wathu ndi kumapanga business, ndi kumayipanga ngati ntchito imene ilipo pakati pathu chopezera ndalama yathu. Osati grocery imene mwayika mu 50,000 kungogula soda, kugula matches, kugula chani, profit yake yosakwana 100,000. Ukatenga wantchito ukasiya mmenemo, ukamakaenda ndi kumangoyimba foni, kodi kuli ndalama zingati kumeneko nditumizeni 20,000. Chifukwa anzathuwa chifukwa cha urefugees amakhala kuti amaononga ndalama mochepa kwambiri, amalolera kukhala mukanyumba komweko ndi kukhala grocery, chifukwa iwo amadziwa kuti abwerera kunoko mavuto. Pamene ife timakhala anthu omasuka kwambiri, grocery kutsegula kumakasegula 7 koloko. Lero ngati tikuona shop grocery ina iliyonse imene yatsekedwa tikuyita kuziwa kuti iyoyo ndi ya Burundi. Pamene Malawi akupezeka zija zonena kuti amatseka shop, amatsegula shop 7 koloko, ana apita ku skulu,
anthu apita ku ntchito, pamene akanakhala asegula 3 o'clock kapena 4 o'clock ndikuti anthu akanagula bread, akanagula sugar, akanagula zofunikira, pamene akupita ku ntchito iwo aja ndikuti apanga kale 20,000 30,000. Koma kumakatsegula shopu pamene anthu apita kale ku skulu, apita kale ku ntchito, ndikumakatsegula shopu 7 o'clock. Pa lunch 12 o'clock anthu akupita ku lunch, iwe ukutsekaso ati kupita ku lunch. 5 o'clock anthu akuweruka ku ntchito, iwe ukutseka kuti basi ndikupita ku nyumba kwada. Pamene anzathuwa amakhala zija zoti amagwira ntchito within the clock. Kumakapezeka shopu ikutsekedwa mpaka 10 o'clock usiku, kusonyeza kuti every penny imawapeza. Ndalamazo akuzipanga m'Malawi momuna, angokhala ndi kapito, koma achina sopo, achina sobo, achina Coca-Cola zamomuno m'Malawi sikuti amachita kubwera nazo. So tikamadandaula kumanena kuti ya imene athamangitsa ma Burundi kapena athamangitsa ma Rwandese ma Ethiopians ndekuti kupezeka kuja kuti tivutika, zinthu sizikusowa sitizipeza, ndi mtima woyankhula mwa ulesi. So the Bible says musakhale aulesi m'machitidwe anu. Tiyeni tichite recall. Tikamamvetsera, kodi ku Rwanda nkhondo idakalipo mpaka pano? Kodi ku Burundi nkhondo idakalipo mpaka pano? Kodi ku Ethiopia nkhondo iliko mpaka pano? Tafufuzani, mukapeza mayankho azimenezi ndiye tibwere tizapange comment. Osati kumangoloza chala kuboma, iya boma alakwitsa, iya imene awagwirira, amene awatani. Kodi mpata wonse umene waperekedwa uja, kuyambira makhoti injection onse aja, kuyambira mmene minister woyamba aja anabwera ndi kuyankhula za ma refugees, kuzafika pano kuti yayi pa 15 April mukhale aliyense atachoka, kufikira siku la lero. Komanso tu a minister ananenapo kunena kuti zimene ife tikuchita sitingabwere ndi kuzilengeza, chifukwa tikazilengeza ndekuti si action, koma zinthu zichitika ndithu. So timafuna anthu kuti azibwera ndi kumanena kuti yayi lero tiyeni tikachotsa ma Burundi, lero tiyeni tikachotsa ma Rwandese, tikachotsa ma refugees. Ndizoona. Kodi status quo ya ma refugees imakhala yotani mu dziko? Kodi amalola kunena kuti anthu aja azikakhala makuka kapena azikakhala ku kampu? Nanga amanena kuti amene ali ndi kapito yokwana apange njira zotani kuti akhale ndi azipanga ma business mzikomo? Zonsezo tinaina kuti tizizilingalira pamene tikuganizira zomangoti yayi ine ndikufuna ndiyankhulepo, ndikufuna ndiyankhulepo. Tiyeni tiziona kuti ifeyo especially ma activists akuno ku Malawi timadana ndi Amalawi anzathu. Munthu akangokhala pa ntchito zimangopezeka zizonena kuti kaya walakwitsa kamodzi kale haya achite resign. Amene achite resign sitimaganizira zonena kuti kodi munthu amene tikumunena kuti achite resign yo ali ndi abale ake angati? Kodi amene akavutike ndi anthu angati? Tili so weak panzathu m'Malawi, koma timakhala hadi pa anthu obwera kuti uyayi basi obwerawa asachoke yayi, koma akakhala wathu yemwe achite resign, tikumpasa 7 days achite resign, bwanji sana pange chakuti achite resign. Mawu amene amakhala ndi amene okhangati opyeza. Sitifuna dialogue, sitifuna kukambirana, koma kuopyeza. Andi pali anthu ena amene anangochitenga kunena kuti ifeyo ntchito yathu ndiyongoteteza ma Burundi. Ndipo Burundi wina aliyense kumpeza amaona ngati tate wawo ndi ma activist ena, kuti amene akayankhula ndi kuti basi tatetezeka. Vutonso limene lilipo kwa anzathu obwerawo ma refugees ndi limenelo lomaganizira kuti kugwira munthu kunena kuti uyuyu ndi basi atiteteza, uyuyu atitengera nkhani zathu zizipita ku makhoti, koma osatsata malamulo. Kodi tiganize kuti munthawi imene boma linapereka grace period, anthuwa ali ndi makobiri, akanatha kulephera ndithu kumapita ku immigration kumakatenga mapepala owayenereza kuti azikhala kunja kwa zaleka. Chimene chimawalepheresa osapita ku immigration,
osapita ku madera kaya ku trade kukatenga mapepala oti azipangira mabizinesi bwinobwino kunja kwa zaleka ndi chani. Mukaona kuti ndikuphwanya malamulo a dziko. So anthu amene akuphwanya malamulo a dziko ndi zoona kuti tizisekerera kuti iyayi akhalebe iyayi bwanji awagwira ndi mwana wang'ono. Mafuna kuti agwire ndani? Asiye amenewo akagwire Malawi nde musangalale? No. Sizoona kuti tizikhala anthu omangoyang'ana zinthu zoyipa zokha. Enafe timaganizira kuti padachitika corruption. Nkhani kuti izisire padachitika corruption ndipo timayembekezera kuti timafufuza kuti tione kuti chimene chachitika ndi chani kuti tikachite report ku ACB. Koma pobwera kuti pakuchitika action tikuona kuti sipanachitike corruption. So ndi nthawi yonena kuti anzathu amene akupitisidwa kaya ndi kumaula ndikukhala kuti akafufuzidwe bwinobwino kuti iweyo unabwera kuno bwanji, vuto lako ndi chani. Ngati lili vuto lonena kuti ndi refugees, akhale ndi status quo ya refugees mdziko muno ndeti akapezeke ku kampu. Ngati adangolowa chifukwa chongofuna kungozembera malamulo ndiye kuti akuyenera kuti azibwezedwa kwawo. So palibe chifukwa chonena kuti wina akabwere ndikumakati ngati kuti this is a national important matter, sindikanagona ndikufuna ndiyankhulepo. Iyayi tiyeni tizikhala tafufuza bwinobwino ndikuona kuti chimene chikuchitika ndi chani. Kodi izi zachitika bwanji? Osati kungofika kumangoyankhula kumangoloza zala anthu. Nthawi zambiri timakonda kunena kuti chala chimodzi chikamaloza kuti iwe ndi chitsiru iwe, chala chimodzi kumamuloza nzako, zala zitatu zimakhala zikuloza iweyo mwini kuti chitsiru chachikulu ndi iweyo. Ndizimafunika kuti nthawi zambiri tisamafulumire kuloza chala nzathu kuti ndi oyipa kaya ndi chitsiru kaya ndi otani, chifukwa zala zitatu zimakhala zikuloza iwe mwini. Tizikhala anthu omvetsera, anthu ofufuza bwino ndikupeza kuti kodi zimene zikuchitikazi ndizotheka kapena zosatheka. Boma silingatheke ndithu likuona kuti pakhala ma dangers ena ake kutsogoloku ndi ukachita act zinthu mosatsata malamulo. Tithokoze a president a dziko lino adayankhulapo ku Blantyre ku trade fair pamene ananena kuti tiyeni tikhale anthu olondoloza malamulo, otsata malamulo. Tizikhala anthu otsata malamulo. Anachita kunena kuti kaya ndi kusite, ngati asite akulankhula zokhuzana ndi malamulo, tiyeni tisatire malamulo kuti apa tiyeni tisamange, apa tiyeni tisapangire business. Of recent taonapo ndithu apolisi omwewo akuthamangisa mavenda anthu amene ali amalawi azathu. Koma palibe pamene wazuka kaya ndi activist kuyankhula kudandaula bwanji mukwathamangisa mavenda. Chifukwa chonena kuti mwina mavenda usanatenge ndrama nkutipatsa nditaona ngati sitingathe kuayankhulira. Koma Bingwa Mutharika adanena kuti timapanga malonda malo oyenerera, sitimangopanga malonda malo ena aliwonse. Timapanga malonda pamene pali anthu. Tsopano ngati munthu akuchotsedwa mu msewu kuti akakhale malo ake oyenerera kumene anthu akhoza kupita ndi umakampeza, pakhala vuto. Chifukwa anthu atadziwa kunena kuti okay ndikufuna tochi imapezeka kuti? Tochi imapezeka ku msika wakuti. Apita munthu uja akapeza malonda aja. Koma sizikutanthauza kunena kuti chifukwa ukatenga malonda ndi ukagulisira mu msewu ndi kuti iwe ugulitsa kwambiri. What about anthu amene ali ku msika kuja? So kusata malamulo kumafunikira kwambiri kuti anthu azitsata malamulo. Chisawawa sichoyenera kuchitika. So izi zimene zikuchitikazi ndizofuna kutsata malamulo a dziko amene ngakhale ife a Malawi titakhala kuti tachoka mu dziko lathu ndikupita kandi ku South Africa kandi ku Botswana kandi ku England kandi ku America kandi ku Ethiopia kandi kuti sitingakafike kumene kuja ndikumakangopanga chisawawa, sizingatheke. Mwina simukudziwa, muzipita lachinayi, muzipita Saturday ku airport muzikaona matipoti amene amatuluka kumene kucha.
anthu amagulitsa mafoni, amakhala kuti angotoledwa, akangotoledwa ku South Africa kuja amakayikidwa ku ndende, samakayikidwa ku kampu, amakayikidwa ku ndende. Akachosa kumene kuja ndi kumene amakakweza ndege yopanda mipando ndi kumabweresa ku dziko kuno. Akangofika pa airport paja amakhala kuja kunena kuti alibe china chilichonse chokafikira even kwawo, anangoatola kayamwina pa nsewu amawagulitsa kanapeza ndi foni. Kungofika pa airport ambiri amene amapanga mabizinesi amafoni amakagula mafoni pa airport ndi anthu ocho amadipoti ochoka kunja. Even ku England akakupeza munthu kunena kuti ukumwa mowa kumayendesa galimoto utaledzera, akakugwira pompo ndi dipoti amakutumiza ku dziko la kwanu. Ngakhale ku China ukakhala kuti walakwira malamulo aku China amakupasa 3 years usanakaponde dziko la China. Malamulo aliko. Chifukwa chani mufuna kupepusa dziko la Malawi? Chifukwa chani mukufuna kuti dziko la Malawi lizikhala lopepuka, lomakhala ngati kuti ndi dziko lawlessness, loti likhoza mangochita mmene lingachitire? No. Tiyeni pamene pachitika chabwino tizibwera ndi kuyamika, pamene pachitika choyipa tizizuzula, koma tisamangokhala anthu omangotsegula kukamwa. Warning, tikumatsegula pakamwa tizidziwa kulimawa. Lero tikuwauza ena kuti atichite compensate ndi ma 50 million. Ngati satichita tiwatengera ku makhoti. Ife tomwe ndi amene timadzuka ndi kumachita damage mayina anthu, ma defamation mbwe pamutu pathu. Tizidziwa kuti chimene tikuchikonza ndi trap imene tikhoza zakodwa musiku lina. Nthawi zina munthu kuoneka ngati kuti ungochita ignore chimene chachitika ndi kuchilola kuti chidutse, umakhala ngati ukupanga uchitsiru koma uli wochenjera. Siku lina anthu amaza kuyamikira. Koma kuyambisa nkhani yonena kuti okay, china chilichonse chimene anthu akuyankhula iweyo nde uzipezeka tu kuchitengera ku makhoti. Siku lina zimene iweyo umayankhula anthu azakubwerera, anthu over 20 pamutu pako. The 50 million imene you can get today uzapezeka kuti iweyo kuyenera kuti upereke mabiliyoni. Muzakwanisa? Activism, munthu umayankhulidwa zambiri, umanenedwa zambiri, zina zofuna kukubwezeresa mbuyo, zina zofuna kuti iweyo ukhale pa mavuto. Taonapo ifeyo, taonapo achodzi ali ndi nkhani zimene azibweresa. Pasanathe nthawi taona kuti MRA yatuluka kuti mukapereke ndalama. Zimene zija zikusonyeza kuti pamene ukupanga activism kumakhalanso anthu ena amene amakhala ngati kuti akuona ngati zimene ukupanga zija ndizoti zosakhala bwino ndi amakutcheranso ndale. Koma timafunika kuti tizidziwa kunena kuti pali zabwino pali zoyipa. Chifukwa anthu amaganiza kuti activism ndi kuti imangokhala yabwino yokha. No. Ma-activist amatha kuphedwa, ma-activist amatha kumangidwa, ma-activist amatha kusauka, ma-activist amatha kulemera. Chimozimozi anthu andale. Chifukwa zimafanana. Anthu andale amatha kulemera, amatha kusauka, amatha kuphedwa, amatha kumangidwa. Nchifukwa chake zimafunika kuti munthu ukamapanga zinthu uzikhala kuti uli ndi maloya amene azikuchita advice, uzikhala kuti uli ndi mbusa amene azikuchita advice, uzikhala kuti uli ndi anthu okuti akukulangiza oti ukutha kumva, osati kumangoti ine ndine ayi. So kumbali ya ma refugees tukhulupirira kuti sikhala nkhani yongoti lero atseka mawa ndikubwerera. Tifunisitsa tionesetse kuti anthu amene ena angotseka m'mashopu angotseka ndikukabisala kuti zikazizira abwerere. Ndekuti tiona kuti aboma ayambisa kale process imeneyi, anthu amene wawa apita kuboma akatenga mapepala owayenereza. Koma ngati akupezeka kuti akutenga anthu ena akupita ndi kumakaunamiza kuti ife ndi aku immigration tikupatsani mapepala ndipo mukhala nawo mapepala aja ali a fake,
tichenjezane. Anzathu amene mmacheza ndi maBurundi kaya Marwandizi kaya ndi anthu aku Ethiopia amene ali ndi mabizinesi awo adyeredwa ndalama, chifukwa a immigration akapeza kuti munthu uja watsegula shopu yake koma mpepa alake ndi la feki, ndi mulanduso, ndeti waphwanyaso akapezekadi ali kumaula. Kuli bwino kusatira dongosolo labwino limene limayenera kuchitika kuti munthu ukhale ndi zokuyenereza ngati uli kunja kwa dzaleka. Tikamadandaula nkhani yonena kuti ayi kuzaleka sikuli bwino, ndekuti tikutanthauza kunena kuti anthu amene amayang'anira kuzalekawo, mabungwe amene amayang'anira kuzalekawo ndi amene sali responsible, sakukonzekera, sosati boma ya. Boma silinganene kuti okay panopa ife tifuna tizikakonza zaleka kampu chifukwa chonena kuti kuzikabwera ma refugees. No, pali mabungwe amene amayendesa kuzaleka. Ndi chifukwa chani sakonza zimenezo? Chifukwa chani sapempha kuboma kuti malo awo achepa tithandizeni ena? Chifukwa chani sapanga zimenezo? Tisamakhale anthu amangawa, anthu amangobwera ndi ma negative all the time. Tizikhalako ndi kuganizira kunena kuti kodi ichi chimachitika chifukwa chani? Kodi amayendesa izi ndi ndani? Kodi president sangapite ndi kukayendesa pena paliponse? Basi apite ndithu kuzaleka, ndabwera pano kodi zikuchitika bwanji? Amene amayang'anira kumene kokowo ntchito yawo ndi chani? Chifukwa munthu amachita kuona kuti ndithu pamene ndikuchoka pano ndikachoka ndikukapita ku Malawi kuti kumeneko ndifuna ndikapezeko bata, ndikapezeko ufulu, ndikapezeko mtendere, ndikafikira ku kampuko aliko amene amayendetsa. Ndikuti amenewo ndi amene amafunika kuti azipereka dandaulo kuboma ku dziko la Malawi kuti malo awa achepa tithandizireni, ndikumamanga zinthu zooneka bwino, ndikumapempha madzi kumeneko, ndikumapempha manyumba abwino azimangidwa kumene kuchi. Chifukwa zinthu zija ndi za dziko la Malawi. Koma osati chifukwa ndi ma refugees ndi kukakhale kosaoneka bwino. Basi kukakhale kuti anthu azikadandaula kuti imene ndi ikakhale reason yonena kuti anthu akachokere kumene kuja akapite kumakuka kuja ndi kumakapanga ma business amene a Malawi ang'ono atenga ngongole ku NIF kuti apangire ma business azikapikisana ndi anthu amene ali ndi ndalama zochuluka zimene akuthandizidwa. Sizoona ya, sizoona. So kutsata malamulo ndikoyenera. Pamene tikubwera ndikumayankhula tikuyenera kuti tiziyankhula based on the facts. Based on the facts. Osamangoyankhulapo kuti ati chifukwa ine ndayankhula anthu andimva kuti ati ndayankhula. Ayi. Tiyeni tikhale anthu otsatira malamulo. Ngati timafuna Malawi zathu akakhala pabwino ndikumafuna kumugwetsa, kodi timaganizira zonena kuti munthuyo ali ndi ana mwina wang'ono, kaya ali ku skulu, kaya amavutika, kaya ali ndi abale ake, kaya ali ndi azigogo ake? Timaganizira zimenezo? Lero tifuna tizimva chisoni zinthu zimene tikufunika kuti vutolo likuyenera kuti likonzedwe ndi kuthana nalo. Ndipo a minister ati apemphe ndithu kuti is an action man. Akonze vuto limene pasazapezekenso minister wina wobwera ndikumakanena kuti nayenso azayiyambisa nkhani yomweyi. Tisamalime pamodzimodzi, osamalima pamodzimodzi. Munda umafunika uzilimidwa, munda wonse kugalauza ndi kuliadzala ndi kukolola. Osati kumangopeza kuti kulima pamodzimodzi basi, pamodzimodzi ndi kuti siku lilonse kuzalima pomwepo. Ayi, izi zimene apanga anduna tiwathokoze, azipitirize. Ndipo operation imene ichitike ndithu maderamu, ichitike ndithu mashopu onse amene angotsekedwa kukhanga kuti anthu akachoka asadachoke afufuzidwe. Malandlord onse akuyenera kuti afufuzidwe kuti kodi anthu anu achoka, kodi katundu awo achotsa. Chifukwa period imene napatsidwa ija inalionena kuti ngati ndi katundu ndekuti audese. Amalawi amayenera kuoda makatundu amene aja ndikumachita operate mashopu mmene mucha. Koma tikuzisiya zimene zija ndi ulesi umene ukuchitika wa Malawi. Nthawi yodzuka ndikumanena kuti okay tikhoza kutusa ndalama zathu kumasiya kugula ma Benz, ma Prado, ma VX, ndikumakagula Ntedza. Nthawi yake ndi imene ma business taphunzira. Nthawi yomakagula mpunga, nthawi yomakagula Ntedza, nthawi yomagulisa nzimbe, nthawi yogulisa sugar kumamudula ija ndi imeneyi. Si nthawi yoliraso kuti ya ife tisowa zinthu koma muli ndi ndalama zimene mukugula magalimoto 10 kumasiya pa khomo. Ndalama zimene zozo mukhoza kutenga ndikuwathandiza azibale anu aja atsegule mashopa amenewo kuti katundu amene mukuti amasowayo
azimufikira. Mukoza kupita ku shuga salima shuga kaya kudwangwa kuti kukakambirana nawo ndi kukhala anthu amene mukoza machita supply shuga. Mukoza kupita ku Southern Borders ndi kukhala anthu omwe akachita supply mowa kaya kukachita supply ma soft drinks kaya kukachita supply chani. Sizitengera kuti akhale kaye munthu wobwera ndi amene akachite zinthu ayi. Ifeyo enu ake Malawi, this is the time kuti ma business anzathu amene ajawo taphunzira mokwana, tadziwa kuti shuga uja amatha kudulidwa amene uja amatha kuyezedwa amene uja mafuta ophikira amatha kuyezedwa. Taphunzira zonse, taphunzira kuti nzimbe uja timatha kuidula osati kungogulisa nzimbe yonse 500 koma kuidula imeja kumagulisa 50. Taphunzira zinthu kati zimenezozo. Ndi nthawi yonena kuti aliyense asafike paja pomanena kuti zinthu sizikuyenda ngati tikufuna tiyeni tizikavutisa ku NIF kuti tipeze ndalama makapito tizipanga ma business amene azathu aja amapanga. Ambuye atichitire chifundo ndi kuti atitsogolere kuti tikakhale anthu oganiza bwino kwambiri, anthu amene tikoza kumadziwa kunena kuti ichi ndi chabwino ichi ndi choyipa, osati anthu ongokhala ndi negative attitude towards ena, koma amene tikuti tikafuna kuyankhula tizidziwa kuti chimene tikufuna kuyankhulachi tikufuna kuti Amalawi aphunzirepo kanthu, osati kuti anthu andimve kuti ati ine ndayankhula. Pamene ulibe choyankhula ndi bwino kukhala chete, osati umangotsegula pakamwa. Komanso tichenjezani kuthamangira ku makhoti kufuna kuti iweyo upepesedwe. Munthu amene umakhala nthawi zambiri kaya uli ngati driver uli ndi license yoyendesera pansewu ndi iweyo akugunda munthu, iweyo kumathamangira kuti koma basi ku polisi akamangidwe, siku lina iweyo mazagunda munthu. Chifukwa chake Auladi Musa anayankhula kuti Amalawi kundende kuli zovuta zambiri, pakakhala nkhani zikambiranani kumakukaku osamangothamangira kukamangitsana zili ngati zimenezi zomati wina akayankhula iweyo kuthamangira ku khoti, iweyo ukayankhula ukufuna anthu akukhululukire akumvere chisoni. Chimene timachimanga ndi chimene chimamasulidwa kutsogolo umazalira. Ambuye apitirize kutiyang'anira ndi kutitsogolera mu zonse, azingolemekezeka.